Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 27 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Konsey Minis i aprouv lamannman dan polisi pour zestyon e alokasyon lakaz anba progranm sosyal. De nouvo manm Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal e osi en nouvo ziz Lakour Dapel in pret serman State House bomaten. Premye Minis bann zil Saint Vincent and the Grenadines i ariv dan pei demen, i envite doner kot 43yenm laniverser lendepandans. Prezidan Faure in ofisyelman ouver nouvo terminal domestik en pe letan pase. E lo kote enternasyonal, dernyen bilan swivan en bouskilad devan stad Mahamasina Madagaskar, i 16 mor, 80 blese e trwa dimoun zot kondisyon in ganny dekri konman grav. Prezidan Faure in anvoy en mesaz kondoleyans. Nou al lo bann detay aprezan. Konsey Minis in, pandan zot rankont yer, aprouv lamannman dan polisi pour zestyon e alokasyon lakaz anba progranm sosyal. Bi sa polisi se pour fer sir ki fason ki zot donn lakaz anba progranm sosyal i vin pli transparan. Sekreter Prensipal pour Lakaz, Denis Barbet, i dir ki zot ti konmans travay lo lamannman dan sa polisi depi lannen pase e i ti ganny prezante avek Konsey Minis ver Oktob. An prensip, sa bann lamannman ti ganny aprouve, me ti annan detrwa travay adisyonnel ki ti bezwen ganny fer, osi byen ki konsiltasyon avek zot bann partener, lefe ki progranm sosyal pour lakaz i enplik lezot partener tel ki gouvernman lokal e zafer lafanmir. Me Msye Barbet in dir ki apre ki zot in fer sa bann travay avek sa bann partener konsernen, zot in retourn avek sa polisi kot Konsey Minis sa semenn, kot la in donn laprouvasyon final. The content of the paper, actually, of the policy, li menm li, i targete si oule pour ankadre bann best practices ki nou ti annan, e sirtou kan nou ti annan defayans, ranforsi li e met an plas striktir pour nou kapab gid en pti pe, enn, lekel bann dimoun ki apply pour lakaz sosyal, dezyenmman, ki bann kriter alokasyon, e trwazyenmman, ki kalite lakaz ki nou annan pour sa bann group dimoun, e answit, bann prosedir alokasyon, e en fwa ki ou'n ganny allocate, ki bann terms and conditions si oule ki ale avek sa bann group lakaz, pour fer sir ki pour dir kot ti annan mankman, kot sirtou dan lepase kot PMC pe ganny en pe difikilte, baze lo bann diferan kondisyon ki dan lagreman, nou ranforsi li en pti pe pour fer sir pour dir i donn PMC si oule en pe bataz, en pe fleksibilite pour zot kapab pran aksyon kot i annan neseser pour kapab pran aksyon. Me Msye Barbet i dir ki polisi i osi tous osi bann kliyan ki'n vwar zot dan serten dezavantaz dan sistenm alokasyon lakaz ki an plas aktyelman, kot i fer sir i pa kit zot deryer. Fason ki nou pou fer sa, ki pou fer sir pour dir i transparan, i en fason ki en dimoun pa santi dezavantazye. Byensir, i en keksoz de nouvo ki nou pe esey anmennen. Menm si sa prosedir pour entrodwir en sistenm pwen pour lakaz in konmanse depi 2013, be nou bezwen pouse pour fer li arive. So, byensir, dimoun pe pran li konmkwa pour dir, be mon pa pe war mwan ladan. Be ler ou pou get bann diferan fakter ki enkli, bann diferan keksoz ki nou mezire, ki fer li en pti pe pli accountable, akoz ou pou mezir li avek bann fakter ki ou pe war, ki ou kapab dokimante, konpare avek bann keksoz ki dimoun pe dir ou ki dan lepase, petet, ler nou fer alokasyon lakaz, nou pa'n vreman al dan bann detay pour nou al envestige, pour nou kapab gete, war pour nou menm. Met li on record, on file, and that will be the basis ki nou pran bann desizyon. So, sa nou'n profite pour nou kapab adres li, pour nou fer sir pour dir, be tou keksoz i ganny dokimante, tou keksoz i la. E ler nou pe fer alokasyon, i baze lo lenformasyon ki faktyel. Me Msye Barbet i fer resorti ki sa sistenm pwen ki zot ti pe servi pour donn lakaz, i aprezan entegre dan sa nouvo polisi. I dir ki polisi i aprezan adres tou bann defayans ki zot ti annan oparavan. Nou pli gran defayans se ti aktyelman nou bann diferan kalite dimoun, group dimoun. Nou bezwen group nou bann dimoun pour nou kapab fer sir dan ki kategori prodwi zot tonbe, an liny avek zot bezwen, avek zot fason repeyman, si oule, pour fer sir pour dir, baze lo bann diferan kategori group, then nou pou byen kapab manage nou bann diferan dimoun pour nou fer sir pour dir nou pe achieve nou lobzektif, ouswa manage sa sitiasyon lakaz dan pei. E yer, Konsey Minis in osi aprouv lalwa referendum 2019. Attorney Zeneral pou donn plis leksplikasyon lo sa lalwa pandan en konferans lapres ki i ekspekte fer Lendi. Levek James Wong e Madanm Marie-May Léon i le de dernyen manm Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pour pret serman. Sa se akoz zot pa ti dan pei ler sa senk lezot manm ti pret serman an Me sa lannen. Zot ti pret serman devan Prezidan Danny Faure, prezans Chairman sa komisyon, Madanm Gabrielle McIntyre, lezot manm komisyon, manm Board Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, Ombudsman, Attorney Zeneral, reprezantan Lasanble Nasyonal e osi bann o zofisye ladministrasyon State House, parmi lezot envite. Levek Wong i responsab dyosez Anglikan Sesel, Larsevek Legliz Anglikan dan Losean Endyen, tandis ki Madanm Léon, li par profesyon i en ansenyan avek spesyalizasyon dan ledikasyon spesyal e inkliziv. Aktyelman, i en direkter zeneral dan Departman Zafer Sosyal dan Minister Zafer Lafanmir. Sa komisyon i baze dan batiman Bel Air Complex. Menm si sa de manm pa ti ankor pret serman, Madanm McIntyre i dir ki zot ti'n deza konmans fer serten travay, me zot manda i konmans an Out. We don't have any cases because the formal mandate starts on the 9th of August, and at that time, people can make a complaint. We have had some informal inquiries from people that want to bring a complaint. We've also had discussions with the National Assembly, and they have agreed that they will hand over their files to us. But because our Act doesn't allow for us just to receive files from them, it will be very important for a complainant who made a complaint before the National Assembly to tell us that they want us to take up that complaint. You have been also challenged by a few people ever since you've been sworn in as commissioner. The fact that you're a foreigner taking chairmanship of such a commission. Have you received anything formal yet? I mean, the commission was served with a notice to appear as the third respondent in the Constitutional Court, and we appeared on the 25th, 9 o'clock in the morning, but it was deferred until the 8th of July. Basically, the commission was there not for me to justify my appointment, but because the petitioner is looking to have the commission cease hearing any cases until the determination of her petition. But I mean, from my own personal perspective, I think it's a sign of an open and free society that somebody can bring a challenge like that before a court against a decision of the president. Ziz Morisyen Prithviraj Fekna in sermante konman en nouvo ziz Lakour Dapel Sesel, e sa osi ti pandan en seremoni ki ti fer State House bomaten. Ziz Fekna ti pret serman devan Prezidan Faure, dan prezans Prezidan Lakour Dapel, Ziz Francis McGregor, e Sef Ziz Madanm Mathilda Twomey, osi byen ki lezot ziz dan sistenm zidisyer, Rezistrar, Attorney Zeneral e lezot o zofisye dan ladministrasyon State House. Lakour Dapel Sesel i aprezan annan set manm, i pou rekonmans son bann seans an Out. Lil Moris e Sesel, nou annan en listwar an komen. E la Cour suprême de l'île Maurice a été pendant un bon bout de temps le dernier cour d'appel des Seychelles, ziska ki Seychelles finn kree son prop lakour dapel, e ki donk la dernière instance du judiciaire aux Seychelles. Dan le pase, donk, nou finn annan bann esanz ant Lil Moris e Sesel. Mon finn annan bann koleg avan mwan, inkli Msye Matadin, ex-chef juge, Msye Doma, juge de la Cour suprême, ki finn vini e finn ganny lokazyon servi sur la Cour d'appel de Seychelles. E donk, mon trouv sa konm en gran privilez pour kapab swiv dan le pa de mon bann illustres seniors pour vini ozordi e pour servi à la Cour d'appel de Seychelles. Kelke par en pti pe eksite avek le travay, me dot par osi looking forward avek bokou d'anticipation. C'est parce que justement, on a tellement de choses en commun. Et je me suis dit, à moi personnellement, c'était une bonne occasion de servir le pays, mais surtout servir le cause de la justice dans le pays ici. Donc, la contribution ki nou kapav anmennen, mon espere, li pou bénéfique au pays et au système judiciaire des Seychelles. Premye Minis bann zil Saint Vincent and the Grenadines i ariv Sesel demen lo en vizit ofisyel. Premye Minis Ralph Gonsalves pour envite doner kot seremoni pour komemor 43yenm laniverser lendepandans Sesel, ki osi lafet nasyonal. Pandan son vizit, Msye Gonsalves pou rankontre Prezidan Danny Faure e lezot o responsab dan pei. Diskisyon ant le de pei i ekspekte konsantre sirtou lo lekonomi ble, tourizm, lanvironnman ek lapes. Son larive kot erport demen bomaten pou pas an direk dan progranm Bonzour Sesel lo televizyon SBC. Nouvo terminal domestik in ouver ofisyelman en pe letan pase. Sete Prezidan Danny Faure avek Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, ki ti ganny loner pour devwal plak pour sa nouvo terminal. Sa proze ti konmanse 4 an pase. Sa nouvo terminal i modern e pli gran, pli konfortab pour pasaze. I osi annan restoran, landrwa manze pour pasaze. Sa proze in kout en total 85.3 milyon roupi. Daniella Athanase i meyer etidyan lekol NIHSS. Daniella in ranport sa tit apre ki in swiv en kour 3 an kot sa lenstitisyon kot i ti pe fer son diplonm dan nursing. I enn parmi sa 82 etidyan ki'n ganny zot sertifika apre ki zot in konplet zot letid kot sa lenstiti. Mon vreman zwaye, mon kontan pour mon ganny sa outstanding student, me selman in vini, mon'n aksepte li parey i ete. E letan ti pe lir ou profile, nou'n ganny dir konmkwa ou pa'n zanmen mank lekol. Mon pa'n zanmen malad. Akoz toultan, pour mwan, konmsi pour mon mank lekol, fodre mon really malad, admit lopital, or mon pa kapab leve menm pour mon al lekol. Mon met mon lespri, si ozordi mon santi, me selman nursing, si ou mank lekol en zour, pa ou mank en semenn, so, mon bezwen vini. Osi kot sa seremoni, 21 etidyan ki'n fer letid nivo premye degre dan nursing e 12 lo nivo masters ti ganny zot sertifika letid ki zot in fer avek Liniversite Chamberlain Lanmerik. Sa group etidyan ti fer sa kour online e nou pou retourn lo sa size dan enn nou prosen bilten. Pou napa okenn sanzman dan to lentere polisi moneter dan sa prosen 3 mwan. Se Labank Santral ki'n dir sa, apre ki bord sa labank in pran desizyon pour gard en polisi moneter sere parey ti ete 3 mwan pase. Pandan sa dernyen 3 mwan, Labank Santral in mentenir en polisi moneter sere. Sa term i vedir ki to lentere pa pe sanze dan sa 3 mwan ki vini. Sa i vedir ki to lentere ki bann labank komersyal e osi credit union pou gannyen ler zot depoz zot larzan an plis kot Labank Santral pou reste 2.5%. E ler sa bann lenstitisyon i al pret larzan kot Labank Santral, zot pou touzour ganny sarze en lentere 8.5%. Dan en konferans avek lapres bomaten, Premye Depite Gouverner, Christophe Edmond, in dir ki zot in pran an kont bann devlopman lo marse enternasyonal e lokalman ki kapab fer monte bann pri komodite ek servis an zeneral. Lo marse enternasyonal, nou'n osi war ki pri komodite pe monte, e sa i prensipalman depi konmansman sa lannen. Ler nou konpar avek mwan Avril, savedir mwan Avril 2019, bann pri manze aletranze in ogmant par apepre 1.2%, e sa i pandan mwan Me. Nou osi war ki pri karbiran in pli o konpare avek 3 mwan pase, e sa i anviron 71 dolar par barik. Lo marse domestik li, statistik pour Me i montre ki lenflasyon i ase modere, e sa i depi konmansman sa lannen. Ler nou get osi bann fakter ki kontribye pour fer nivo lenflasyon monte, e sa i en logmantasyon dan bann kategori ki nou apel non-food. Dan sa kategori non-food li in mont par 2.6%, e dan sa kategori ler nou get sigaret, sigaret in mont par 12%, ledikasyon li in mont par 8.2%, e housing, delo, elektrisite, gas, in mont par 8.1%. Me par kont, ler nou get bann prodwi manze, li in desann par 1.9%, e osi pwason, li in desann par 8.5%. Me eski sa i vedir ki napa en amelyorasyon dan sitiasyon ekonomik pei? Non, i pa vedir ki sitiasyon pa'n amelyore, me selman parey mon'n dir, i annan bann fakter ki nou santi i pou kontinyen reste la, ki pou met presyon lo nivo lenflasyon. Savedir sa bann fakter ki nou'n mansyonnen, si ou gete, i ti menm ganny mansyonnen sa 3 mwan pase. Savedir sa bann fakter i ankor still reste e nou santi ki sa pou kontinyen annan lefe lo nivo lenflasyon. E sanmenm sa rezon ki nou'n mentenir sa polisi moneter sere. Ki mannyer ou pou dekrir leta lekonomi la, lefet ki zot pe gard menm polisi moneter? Nou krwar lekonomi i ase stab, me selman Central Bank nou bezwen fer sir ki nou vin devan, nou fer sa ki neseser pour fer sir ki, espesyalman son lobzektif prensipal ki stabilite dan pri i ganny atenir. Si ou gete osi, dernyen lenformasyon sorti kot Fitch, rating in monte, in vin B, double B, konmsi B, positive outlook. Sa osi montre ki lekonomi i ase stab. E nou, dan Central Bank, nou pran kont tou sa bann devlopman ki arive dan lekonomi. E si nou bezwen reazir, nou bezwen fer li. An se moman, dan rezerv, i annan 563 milyon dolar, ki vo en pe plis ki 8 bilyon roupi. Labank Santral i dir ki ase pour tenir pei pour anviron 4 mwan lenportasyon. Nou pe al pran en poz, kan nou pou retournen, i annan Lasanble ki pou ekonomiz lo kou elektrisite, la ki in enstal bann pano soler voltaik lo son twa. Madagaskar, 16 dimoun in mor dan en bouskilad kot stad kapital. E dan spor, apartir ozordi, SBC pou konmans montre bann match kar final tournwa Lakoup Mondyal pour bann fanm, e sa pou ale ziska final. Byensir, avek tournwa Lakoup Lafrik 2019, pardon, ki osi pe deroule an se moman. SBC in anonse ki pou bezwen annan serten sanzman dan son progranmasyon pour sa de tournwa foutbol la. Me vi ki nou osi pe retransmet bann match AFCON, nou pe vwar ki ler kick-off sa de konpetisyon pou pas apepre menm ler. Savedir ki nou pe fer apartir demen, ozordi avek demen, sa de premye match kar final bann madanm, i pou pas lo SBC 1. Li pe pas 11 er diswar. Match AFCON, 6 er diswar, 9 er, apre sa match minwi, li pe reste lo SBC 2. I annan batiman Lasanble ki aprezan kapab ekonomiz plis ki lanmwatye kou elektrisite ki i servi, la ki in enstal pano soler voltaik lo son twa. Sa proze ti ganny inogire ofisyelman pandan en seremoni ki ti fer kot sa batiman yer apremidi par Speaker Lasanble Nasyonal e O Komiser Endyen pour Sesel. Sa proze in finanse par gouvernman Endyen atraver en proze ki apel Democratization of Solar Panel Systems in Seychelles. Sete Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, e nouvo O Komiser Endyen pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, ki ti devwal plak pour ofisyelman inogir sa proze enstalasyon pano soler kot batiman Lasanble Nasyonal. Sa proze in kout 3.44 milyon dolar, ouswa pros 46 milyon roupi, en donasyon ki gouvernman Endyen in fer anba en proze ki apel Democratization of Solar Panel Systems in Seychelles. An tou, i annan 279 pano soler ki'n ganny enstale lo batiman Lasanble Nasyonal par en lakonpannyen Endyen ki apel Seftech Private India Limited, an partenarya avek PUC. Sa bann pano soler in konmans fonksyonnen depi mwan pase e pe prodwi 90 kilowat elektrisite par zour. Lenerzi ki pou ganny prodwi par sa bann solar photovoltaic pou al direkteman dan rezo PUC. Savedir, letan Lasanble i konsonm lenerzi, sa lenerzi i ava retourn dan lenstalasyon Lasanble. E kot bann zour, dizon sanmdi, dimans, kot pa pe ganny servi bokou elektrisite kot Lasanble, sa lenerzi i ava al dan rezo PUC, i a ganny servi par lezot lenstalasyon dan sistenm. E pli tar, i kapab retourn ankor kot Lasanble, dizon, ler zot pe konsonmen, kot pour zot kapab servi. Alor, si ou le, nou pe servi rezo PUC konman en virtual akimilater, en virtual battery. Dan son diskour pour inogir sa fasilite, Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, ti dir ki sa proze i pe ed Lasanble Nasyonal redwir konsiderableman son kou elektrisite. Oparavan, Lasanble Nasyonal ti pe depans anviron 94 mil roupi tou le mwan, e depi ler sa bann pano soler in ganny enstale, sa in redwir par plis ki lanmwatye pour ariv 43 mil roupi. Today, the National Assembly marks another milestone in its history, and join the rest of the country in promoting a clean environment. It has been one of many goals of the sixth Assembly to go green, and we started with the harvesting of rainwater, composting some of our waste, and switching from plastic water bottles to jugs. Today's inauguration of the 90 kilowatt rooftop solar power unit is a major achievement whereby we will make good use of clean, available energy to provide electricity for the smooth operation of the National Assembly. We are proud to be the first branch of government to have moved in this direction. Apard lenstalasyon pano soler lo batiman Lasanble Nasyonal, i osi annan trwa lezot proze parey ki ekspekte konmanse pli tar sa lannen. Sa i konstriksyon en stasyon ki prodwi elektrisite an servan lenerzi soler lo Ile Romainville, lenstalasyon pano soler lo plizyer lakaz ki Lazans Proteksyon Sosyal in idantifye, e osi lo plizyer lezot batiman gouvernman, enkli lopital e Victoria Gymnasium. Sa bann proze pou kout 8.12 milyon dolar, ki plis ki 110 milyon roupi, e pou finanse atraver en loan ki Lenn pou donn Sesel avek serten konsesyon. Bann proze ki O Komiser Endyen i dir i pou tous lavi dimoun an zeneral. I would like to remind that India is deeply committed to cooperate with closest maritime neighbor Seychelles and work untiringly towards capacity building and development and touching the lives of Seychellois across all the districts and making a positive difference through our humble and noble initiatives. Apard sa proze lenstalasyon pano soler dan plizyer landrwa dan pei, gouvernman Lenn pe osi ed Sesel dan bann proze konstriksyon ki pran form bann donasyon. Sa i konstriksyon batiman Sekretarya Government House, nouvo Kordgard Santral avek son laboratwar forenzik, nouvo biro Attorney Zeneral e osi en Convention Centre obor Lakour Mazistra ki aktyelman anba konstriksyon e ki ekspekte konplete lafen sa lannen. Anbasader sortan Linyon Eropeen pour Sesel, Mariana Salle, in rann Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, en vizit dadye. En kominike sorti kot Lasanble Nasyonal i dir ki Speaker Prea in remersye Anbasader Salle pour tou sipor ki Sesel in gannyen an rezilta sa partenarya Linyon Eropeen avek Sesel, ki in dir in baze lo bann size lentere komen. Pandan sa rankont, le de personaz in osi diskit relasyon sa partenarya lavenir e lo fason pour amelyor sa lanmitye plis. Speaker Prea i dir ki zot in abord bann size dan en fason fran. Speaker Prea pa ti li tousel pe zwenn avek Madanm Salle, ti osi annan bann manm Komite Zafer Enternasyonal dan Lasanble Nasyonal, enkli sekreter e asistan sekreter sa komite, Depite Speaker Lasanble e Depite Clerk Lasanble Nasyonal. Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Charles Bastienne, in rankontre nouvo Direkter Zeneral FAO, Dokter Qu Dongyu, sa ti kot 41enm konferans FAO ki'n fer Rome, Litali. Minis Bastienne ti akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Antoine-Marie Moustache. Minis Bastienne in felisit Msye Dongyu lo son lapwentman e met lanfaz lo en langazman serye pour kapab ganny lasistans e sipor pour devlop sekter lagrikiltir Sesel ankor plis, la ki Sesel in lans son plan konpreansiv pour lagrikiltir. Minis Bastienne ti osi elabor lo lenportans lapes dan lekonomi e ladilt Seselwa, in enform Msye Dongyu ki byento Sesel pe al lans son plan prensipal lo akwakiltir e son lenportans dan devlopman soutenab sekter lapes. Msye Dongyu ti redonn son langazman ki in fer dan son diskour ler i ti pe pran son nouvo pos, konmkwa i pou esey son mye pour ki bann pti leta zil ki pe devlope i ganny latansyon spesyal dan bann linisyativ devlopman FAO. Harry Moïse Dupré, en zonm 52 an ki pe reste Madagaskar e ki en biznesmenn, ti semenn pase ganny kondannen par Ziz Mathilda Twomey devan Lakour Siprem 10 an prizon pour lofans lenportasyon 930 granm eroin. Dupré ti ganny sarze avek de lezot dimoun dan sa ka. Eric Dijoux, ki pe servi en santans 8 an depi Oktob 2018, apre ki ti'n pled koupab pour lenportasyon drog ki ti'n ganny trouve lo li lo erport enternasyonal an Avril 2018. Sa lot zonm ti aksepte en lof avek Attorney Zeneral pour vin en temwen deta pour ki sa sarz kont li i ganny retire. Letan i ti pe pronons santans lo Dupre, Sef Ziz Twomey ti dir ki in obzerve ki Dupre ti napa okenn remor. Sesel pe kontinyen fer fas avek fleo drog ki pe anpwazonn tou lazenes e pe fer ravaz dan kominote, e Leta pe depans bokou pour prosekit bann sispe drog e osi byen ki sonny bann viktim fleo drog. I pa souvan konmela ki en koup i viv ansanm pour en demi syek, me pour Michel ek Flossie Boniface, sa in en realite. Zot ti marye an 1969 e la, 50 an pli tar, zot ankor ansanm. Zot ti selebre zot linyon avek en benediksyon e selebrasyon avek zot fanmir e zanmi. Michel ek Flossie Boniface in beni laniverser zot maryaz zour pour zour, Sanmdi le 22 Zen. Seremoni ti fer kot legliz Bon Paster, kot zot ti marye 50 an pase. Michel sa letan ti annan 23 an e Flossie 18 an. Aprezan 73 an ek 68 an respektivman, zot in renouvle zot ve. Au nom du Père, et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Enn zot garson, Randy Boniface, 49 an, ti fer en temwannyaz pandan sa lanmes benediksyon. E byensir, dan 50 an maryaz, Daddy ek Manmi, mon konnen i annan son leo, i son avek deba, i annan lazwa, avek lot soufrans. Me ki pli enportan ladan, e ki pli enportan ki mon'n dekonstate dan zot maryaz, se sa fidelite, sa fidelite, lanmour pour Bondye. Sa ki'n markan, e sa ki'n reste pour 50 an, 50 an, pour nou pran en langazman pour viv sa fidelite dan lanmour avek Bondye. Kire parwas Bon Paster, Per Edwin Mathiot, in dir ki Msye ek Madanm Boniface i ankor ansanm akoz zot in swazir en sel direksyon pour zot konstri zot lavi. Chers amis, nou isi pour partaz lazwa d'en koup ki 50 an an aryer zot in dir en wi pour lavi. E sa i fer nou realize ki maryaz i posib, ki lanmour i posib, ki nou langazman ki nou ti pran i posib, tou i posib avek Bondye. Apre sa benediksyon, Msye ek Madanm Boniface ti zwenn bann manm fanmir ek zanmi kot restoran Seafront ICCS pour selebre. I pa touzour ki nou vwar en koup ariv 50 an maryaz. Msye Boniface i dir ki i pa'n fasil, me zot in arive fer li. Akoz nou, nou pa viv lo negatif, nou. Nou toultan pozitif dan nou lavi, en. E se sa, i kapab ariv en malad, i kapab ariv kot zanfan, defwa zot pa pe trouv zot travay, se pa kwa, me non, pour nou tousala, si i annan en problenm, i pou annan en solisyon demen. E nou konnen, e in touzour le ka, en, in touzour le ka, e tou Bondye in touzour give nou the answer. E pour sa, se sa ki nou remersye li toultan, e se sa ki nou glorifye li. Sa koup i reste Baie Lazare. Zot annan wit zanfan, set garson ek en fiy. E nou dir felisitasyon Msye ek Madanm Boniface. E avek sa, nou osi ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto, e bonswar.